Hola chicos, ¿qué tal? Buenas tardes. Justamente traté a una paciente con dolor cervical y bruxismo desde muy pequeña y manifestaba pues dolor a nivel cervical hasta la zona del cuello. Entonces, en ese sentido es importante evaluar también la columna cervical, los movimientos de vértebras cervicales porque sus movimientos de vértebras cervicales estaban restringidos y al nivel postural pues la inclinación de la cabeza también estaba comprometida. Entonces hoy ha sido su primera sesión, ha ido mejor, está más relajada, pero es importante trabajar la columna cervical también.